Phaikaham jotono ani YouTube channel nai tongnai rokno phaikaham jotono no. Phaidi hwnkhe tini chwng silai phinai Google Map go, Google Map o bumung romani ba bumung nok bumung add khaimani bo location alka jaga thangkha hwnkhe bono bahai khe bo delete khainai ba bono bahai khe bo remove khainai. Tani hwnle chwng Google Map o bumung rwkha hwnkhe no bo nini location wngya khe alka jaga location rogo sogwi paio. Hwnkhe bote haino bahai khe bo delete khainai ba bahai khe bo bono change khainai, remove khainai, bono chwng silainai. Puila swkang data on khaidi, boni pore location on khaidi. Boni pore hinkhe nwng map o thangdi, map o click khaidi. Map o simani pore hinkhe omtai khe phainai. Hinkhe oro dot o sindi. Boni pore hinkhe oro satellite naitukdi, oro satellite on ma khainai. Hinkhe naituk thangdi, le oro jaga naidi satellite, bono on ma khainai. Omtai hai khe off khaijak hinkhe on khaidi omtai khe. Omtai khe on khai rwdi. Boni pore hai back phai phidi. Back phirogwi phai phimani pore hinkhe le oro jaga search here oro jaga ma suinai nwng, nwng bomono bo omo delete khainai. Nwng je delete khainai hwnmani bono nwng suiwi oro search khaidi. Boni pore hinkhe oro jaga o thangwi click ma khainai. O nwng search khaimani jaga o oro click khaidi. Oro click khaimani pore hinkhe oro suijak tongo naidi, suggest an edit ni, oro jaga click khaidi. Boni pore hinkhe le oro sokphaijak change name or other detail hin kaisa tongo, close or remove hin kaisa tongo. Hinkhe naidi oro nwng bono close bo khai mano, remove bo khai mano. Hinkhe nwng bono remove khaisinai ba close khaisinai hinkhe nwng o remove ba close jaga, amo close or remove, o jaga o ma sinai, oro jaga sindi. Boni pore hinkhe oro reason nwng twmani bagwi bo bono close khainai. Bono nwng nini reason twmani bagwi bo bono nwng oro jepha kaisa no mananai. Tabuk temporary close khainai hinkhe khaimankha, ek number, dui number o permanently close khainai hinkhe khaimankha. Hinkhe oro nwng does not exist here, oro jaga bo khaimankha, duplicate another place o khaimankha. Nwng jepha jaga o oro kaisa nawi siwi bono khai ma rwnai. Nwng oro jepha jaga kaisa naha hinkhe no bo reason swijaknai. Hinkhe chwng oro kaisa nalaisinai permanently close. Bo permanently close oro jaga chwng swilaisinai. Permanently close o simani pore hinkhe le omtai khe banai. Omtai khe bamani pore hinkhe chwng oro naidi, oro swijak phai ha, "This is a duplicate in another place." Oro jaga o bote hai khe phaila ha, but tei alka khe nwng je khaimani reason phainai, boni pore hinkhe chwng submit khai rwlaisinai. Aske nwng jotono chajak khana wng kha o kha khaio ang, jotono chajak khana hwnwi. Hinkhe je Google Map o bumung rowani rwngya khorok bo oro link rojak tongo. O link o thangwi bahai khe bo Google Map o bumung rw bono nwng swrwng mao. Hinkhe nirok chajak khana hinwi kha khaio ani o video no, chikonsa video no. Jodi chajak kha hinkhe subscribe khaidi, share, like khai rwdi, tei bo omtai video naiyani hinkhe bell icon simi rwdi. Hambai jotono.